Hermosa! Kunan p'unchaymi huk harawichata apamushaykichis. Huk harawichata. Hoy día les estoy trayendo una poesía hermosa, Oqemichi, y van a recitar junto conmigo. ¿Sí? Muy bien, y empezamos. Y dice así. Phuyuq wawan uqimichi, phiña uywa rumi maki, urqullantas purishanki, ritillantas k'umk'um, phiña phiña qhawayniykiwan phuyutaraq picharinki, chupaykita maywirispa urqutaraq mayt'urinki. Ch'awarkisqa sunkaykiwan intitaraq llaqllachinki, qalluykitaq sansa puka yawartaña llaqwasharan. Apukunaq sumaq uywan, inkakunaq yupaychanan, yarqasqachu purishanki, aychatachu maskashanki? Hamuy, noqa qaraykusayki kay sonqoyta qhasurispa, qhasqoy patapi thallaykuy, llakiykunata ñit'iykuy, qaqa hasp'iq silluykiwan hank'uykunata watariy, hinaspataq puñuchiway ama llakiy muchunaypaq. Ñañaykuna, turaykuna, añay, qué bonito, Oqemichi. Hemos aprendido el día de hoy a recitar, ¿no es cierto? ¿Cómo recitamos este hermoso poema, Oqemichi? Ahora ustedes van a aprender a recitar con ese fervor que nos corre la sangre inca por nuestras venas. Queridos estudiantes, queremos saber dónde están las letras. Nos vamos a ir a la plataforma. Ahí les voy a mostrar las letras y la traducción de este hermoso poema. Vamos, acompáñenme, queridos estudiantes. Chaykuna ñan chayaramuniña kay sumaq harawichata apakamuspa. Muy bien, queridos jóvenes, señoritas, ya he llegado trayendo las letras hermosas de este bonito harawi. Muy bien, vamos a empezar. Ustedes van a decir después de mí. Tienen aquí en quechua y también traducido en castellano. El trabajo que tienen que realizar ustedes es aprender a recitar este hermoso poema Oqemichi, Tiznado Gato. Muy bien, vamos a empezar a la cuenta de kimsa, huk, iskay, kimsa. Phuyuq wawan uqimichi, phiña uywa rumi maki, urqullantas purishanki, ritillantas k'umu k'umu. Phiña phiña qhawayniykiwan phuyutaraq picharinki, chupaykita maywirispa urqutaraq mayt'urinki. Ch'awarkisqa sunkaykiwan intitaraq llaqllachinki, qalluykitaq sansa puka yawartaña llaqwarishan. Apukunaq sumaq uywan, inkakunaq yupaychanan, yarqasqachu purishanki, aychatachu maskashanki? Hamuy noqa qarasayki kay sunquyta qhasurispa, qhasquy patapi thallaykuy, llakiykunata ñit'iykuy. Qaqa hasp'iq silluykiwan hank'uykunata watariy, hinaspataq puñuchiway ama llaki muchunaypaq. Añay, ñañaykuna, turaykuna. Gracias, queridos estudiantes. Así van a practicar este hermoso harawi. Tenemos a este lado la traducción. La traducción en el castellano, castella simipi. Chaychata ñañaykuna turaykuna qankunaqa llank'arinkichis, yacharunkichis umachaykispi. Ama qunqaspalla khayna munaychan harawichanchispas Qusqu rimaypiqa ñañaykuna turaykuna tupananchiskama.